marketing sang light hangai miao je nonogoro chini Tiprasarok mukudum pali tongmani ajaga wancha koroksa belai kheno je target khlai chini Tiprasarok oron kutul dei or phalmangla khini borok saka obo je sapai khlaijak mani clear khlaijak mani hingke 15 August no kitingei phiaba borok obo haika target khlai rwkhlaini nangmani ya engka aboni bagi tamka chini je sar MDC je Suraj Debbarma ajaga thanginai bo action naka phaidi hingke chini sar Suraj Debbarma video clip ni bisingthi jeng nainelene bo lukurok no tuyei ti ajagao tam saka chini Tiprasarok satukjak tongmana tuyei bo police koroksa saka je obo haike je target khlaimani abo chaya tamni ke aha eba ajaga abo jotoni bagino aro joto borok ini wancha Tiprasarok jotono ajagao ruthai tongo manirok phali mano bo kokno saka phadi nainelaiana MC please give me the video. Yes. MC का आया ठीक है सब कुछ ठीक है लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे आके धमका रहा है किसी को बोल रहे हैं मारो पकड़ो ये कौन है अगर AMC है तो ऐसा कर सकता है कोई नियम है